Ndi nthawi ya nkhani ochokera kuno ku MBC ndipo mawu uno muli ndine Austin Kachipea kumapoyamba nayi mitu yake. President Nthalika wapempha nduna ikulu yakale ya dziko la United Kingdom Tony Blair kuti athandize dziko la Malawi. Boma layika ndalama zokwana 100 billion kwacha zomwe ligulire chimanga kudzera ku National Food Reserve Agency. Ndipo bwalo la milandu lalikulu ku Lilongwe layamba kumva umboni pa mlandu wa kuphedwa kwa Agnes Kalengeza. Mtsogoleri wa dziko lino Profesa Arthur Mthalika wapempha nduna ikulu yakale ya dziko la United Kingdom Tony Blair komanso bungwe lawo la Tony Blair Institute of Global Change kuti athandize dziko Malawi kuti lipeze kampani zabwino zogwira ntchito za migodi komanso mphamvu za magetsi. Profesa Mthalika wapereka pempholi atachita zokambirana ndi Blair pofuna kubwezeretsa chuma cha dziko lino mchimake. Mwayi mtumodzi wadza ndi ripoti. Mtsogoleri wa dziko lino Profesa Arthur Mthalika wauza nduna yakale ya dziko la United Kingdom Tony Blair kuti pamene ankalowa mboma anapeza mavuto azachuma monga kusakhazika kwa mitengo yogulira zinthu, kusowa kwa chakudya ndi kusowa kwa ndalama zakunja zomwe zinamuchititsa kukhazikitsa ndondomeko yobwezeretsa zinthu mchimake yomwe amayiti ma F1I omwe ndi food chakudya, forex ndalama zakunja, fertilizer ndi fuel mafuta agalimoto. Iwo ati tsopano nkhani ya chakudya yakhazikika ndipo chilipo chokwanira. Ntchito yonetsa fertilizer yambiranso ndipo pali chikonzero chokhazikitsa kampani yopanga fertilizer pofika chaka cha 2027 pofuna kuchepetsa mchitidwe wodalira kuyitanitsa kuchokera ku mayiko ena komanso kuchepetsa ndalama zakunja zomwe boma limagwiritsa ntchito poyitanitsa fertilizer. Tate wa dziko linoyi wapempha Blair kuti agwiritse ntchito kudziwika kwawo kuti akope kampani komanso anthu ochita business zikuluzikulu ku nkhani ya mphamvu ya magetsi komanso migodi kuti akhazikitse ntchito zawo kuno ku Malawi mokomera dziko lino. Mtsogoleri wa dziko linoyi anapempha Blair kuti athandizirenso dziko lino pa nkhani ya ngongole zomwe inabwereka ku mayiko komanso mabungwe kuti chuma cha boma chisungike komanso chithandizire pa chitukuko. Mawu awo Blair anati ali ndi chikhulupiriro mulamuliro wa Profesa Arthur Mthalika kamba kuti chinchifukwa chake Amalawi anamusankha kachiwiri kuti asinthe chuma cha dziko lino. Dziko la Malawi lakhala pa ubale wabwino ndi dziko la United Kingdom kwa zaka zambiri. Mwayi mtumodzi, MBC Lilongwe. Boma ladzudzula mchitidwe osakaza ndalama zopita ku ntchito yomanga sukulu za sekondale mdziko muno. Nduna za maphunziro Abraham Msaka ndi anena izi pomwe amayankha mafunso ochokera kwa aphungu aku nyumba ya malamulo. Nayo Meklina Chilwa ndi nkhani yonse. Unduna ona za maphunziro kunali woyamba kulandira mafunso kuchokera kwa aphungu aku nyumba ya malamulo. Phungu wa dera lapakati mboma la Nsanje Francis Kasaila anafunsa kuti ndi chifukwa chani ntchito yomanga sukulu za sekondari kumalowa ndalama zochuluka pomwe boma la dziko la Germany lamanga sukulu za sekondari komanso nyumba za aphunzitsi ndi ndalama zokwana 250 miliyoni kwacha. Akasaila anati ndi zotheka kumanga zinthu zooneka bwino ndi ndalama zomwe zilipo. Takhala tikukonzekera kuti tigwiritse ntchito 5 billion ya CDF kutukula madera athu. Ndiye mezi ngapo yapitayi takhala tikumana ndi aku council amatipasa mafigures awo ma estimates awo kuti timange school block mwachitsanzo pafunika ndalama zingati. Akutuza kuti school block imodzi pafunika ndalama zopitirira 200 million. Kwa mukuona 200 million ni ndalama zochuluka zedi. Anzathu amene amanga secondary school postilo apa amene anakasegulira nduna secondary school yonse yathunthu amanga ni ndalama zosapitirira 250 million. Ndetu kuti ifeyo school block imodzi 200 million. Ena kumanga secondary school yathunthu nyumba za aphunzitsi, maklasi, malaboratory, library kukusa ntchito 250 million. Ngati Malawi tikulowera kutiko. Poyankhapo Amsaka anati mchitidwewu ndokhumudwitsa ndipo pakufunika kuthetsa mchitidwewu ndi cholinga choti Amalawi azipindula ndi chitukuko. Tikungothamanga ndi kumakweza mitengo yomangira ma secondary school. Popanda chilungamo ndine choncho. Chifukwa weekend yathayi ndakalandira secondary school kumwanza yomwe yamangidwa ndi ndalama zosapitirira 250 million kwacha. Na zoona kuti amene atipasawo sanafune kupanga phindu no profit mwinanso leba ina amagwisa ntchito community leba bachi yokangotuta nchenga. Kuma
titachita factor ini zinthu zimenezi sindikumvesa kuti nanga skulu zikufika bwanji 1 billion kwacha. Pakadali pano ansaka ati boma ndi lodzipereka potukula maphunziro a nsukulu za sekondari mdziko muno. Meklina Chirwa, MBC, Lilongwe. Nduna za chuma Joseph Mwanaveka yati boma layika ndalama zokwana 100 billion kwacha zomwe ligulire chimanga kudzera ku bungwe la National Food Reserve Agency. Mwanaveka na izi ku nyumba ya malamulo poyankhapo mafunso a aphungu ofuna kudziwa ngati boma lakonzekera nyengo ya El Nino. Bidismwape wadza ndi ripoti. Poyankha mafunso ochokera kwa aphungu, nduna za chuma Joseph Mwanaveka ati boma likuchita chonse chotheka kuti mdziko muno mukhale chakudya chokwanira ndi kuti anthu adzichipeza mosavuta. Mwanaveka ati chifukwa chake boma layika ndalamayi kuti mabungwe a National Food Reserve Agency komanso ADMAC agule chimanga kwa alimi. Mawu ake nduna za ulimi ya Rosa Mbirizi atsimikizira Malawi kuti mdziko muno mukhala chakudya chokwanira ngakhale pali chiopsezo cha nyengo ya El Nino. Ambirizi ati boma lipereka makontrakiti kwa anthu kuti agule ndi kugulitsa chimanga ku boma sabata ino isanathe. Panopa ADMAC kuladi chimanga madera osiyanasiyana makamaka ku chigawo cha kumwera kumene chimanga china kwima mwasanga kusiyana na madera ino. Komanso sitikugula chimanga chokha, tikugula mbewu zinangati na ndolo ndi mpunga. Ndi boma ndithu lililede moti a president athu Professor Tabitha Mutharika anandipasa direction imene yonena kuti malingana ndi ng'amba imene ikuoneka kuti ibwera ndikupemphera kuti isabwere koma asayansi akutiuza kuti ibwera ndiye tikuyenera kukonzekera mokwanira kuti nkhokwe zathu zonse zachimanga zidzadze plus ADMAC isungenso mbewu zina. Dziko la Malawi lili pa chiopsezo cha nyengo ya El Nino chomwe chikuyembekezeka kusokoneza kukula kwa mbewu ndi kuchuluka kwa zokolola mu nyengo yolima ya 2026 komanso 2027 zomwe zikuyika dziko lino pa chiopsezo cha njala. Beatrice Mwape, MBC, Lilongwe. Padali pano bungwe la National Food Reserve Agency NFRA lalengeza kuti liyamba kugula chimanga chokwana 108,000 metric tons kuyambira lero. Mkulu wa bungweli Bruce Muntali ayankhula izi ku Lilongwe bungweli litalandira 100 billion kwacha kuchokera ku boma. Muntali atsindikanso kuti ali nchikhulupiriro choti bungweli likwanitsa kugula chimanga chokwanira 217,000 metric tons. Muntali afotokoza. Ndalama zimene talandira 100 billion ndani yakale kuti chiyembekezo chathu ndoti tigula chimanga cho pafupifupi 108,000 metric tons. 108,000 metric tons. Komanso munkhokwe mwathu pakati pano muli chimanga pafupifupi 62,000 metric tons. Cholinga cheni choti tinganenepo ndoti takonzeka ndife tiokonzeka ndithu chifukwa mwaona konse ma directors alipo mpano kuti aonesese kuti shipment yambe mawa ikhale yopambana. Pamakhala mavuto osiyana-siyana. Mavuto wena woyamba ngoti mwina nthawi zina makhala kuti mwina kumene tikakule chimanga mwina nkhokwe sizinali bwino koma mbene ndikusimikizira panopo kuti nkhokwe zathu zonse ndi masikelo athu amene timagulira chimanga onse ali malo mwake. Mukuonera nkhani zikuchokera kuno ku MBC ndipo mawu uno muli ndine Austin Kachipeya. Tentionenso mito yake. President Mutharika wapempha nduna ikulu yakale ya dziko la United Kingdom Tony Blair kuti athandize dziko la Malawi. Boma lati layika ndalama zokwana 100 billion kwacha zomwe ligulire chimanga kudzera ku National Food Reserve Agency. Ndipo bwalo la milandu lalikulu ku Lilongwe layamba kumva umboni pa mlandu wakuphedwa kwa Agnes Kalengeza. Pano ni pano pa MBC. Lachiwiri lililonse nthawi ya 8:30 madzulo ndi lachinayi lililonse nthawi ya 3:30 masana. Timakolola katatu pa chaka kumene tikalimalima mundamu
timapitanso ku sikimu imene timalima imene timakolola katatu pa chaka. Monga ngati chaka chinocho nene kuti zoona kumwamba ku Mulungu anatikondera mvula inabwera bwino ndithu. Ziweto zilizonse including nkhuku zeti ifeyo titakhala pansi tinaona kuti tufuna kuti mabanja athu atukuke. Mulimi kuti atukuke anenera kukhala pa gulu la alimi anzake. Pano pa bwalo la alimi muziphunzira muzidziwa tizipanga zimenezi kuti tonse alimi titukuke tikhale ndama nthumba. Ine ndi lead farmer Wellington Chataika. Kumbukirani kuonera programu ya bwalo la alimi lachiwiri lililonse kuyambira nthawi ya 8:30 madzulo ndi lachinayi lililonse nthawi ya 3:30 masana. Bwalo la alimi kuphunzitsa, kuwunikira komanso kuonetsetsa kuti alimi azipindula ndi ulimi wawo. Mulimi muli chuma. Takulandirani ndipo nkhani zathu zipitirira. Bwalo la milandu lalikulu ku Lilongwe layamba kumva umboni pa mlandu wa kuphedwa kwa Agnes Katengeza. Bwalo lili kuzenga mlandu a Amos Katengeza ndi a Edina Katengeza omwe akuganizira kuti akukhudzidwa ndi chiwembuchi. Zambiri mlipoti ili la Stephania Chiteka lomwe akuwerenga ndi Austin Fukula. Mboni yoyamba ya boma Francis Wilima yauza bwalo la milandu kuti Amos Katengeza anawapempha kuti atumize katundu ku Blantyre. Katunduyo anali mafuta onunkhira, perfume, laptop, lamia ya iPad komanso mafuta odzola. Mboni yachiwiri a Rosemary Mwekefamba anati analandira ndi kusunga katunduyo kwa mwezi umodzi Amos Katengeza asanabwere kudzamutenga. Mboni yachitatu a Joseph Saiti anauza khoti kuti Amos Katengeza anamupempha kuti akonze lamia ya iPhone 13, laptop ndi iPad komanso kumuthandiza kutsatsa katunduyi. Leo tinene kuti tilokhutira ndi umboni imene waperekeredwa pa nkhani yokhutira ndi umboni ifeyo zimatengera koyamba tikakhala ku ofesi kwathu kuiunika file ndi kukhutira kuti file iyi anthu awatiyeneka lipite nawo ku bwalo la milandu. Choncho takhala tilokhutira kuyambira pa nthawi imene timaungoza za milandu imeneyi kuunika za milandu imeneyi ku ofesi kwathu komanso pano pamene anthu ayamba kuperekera umboni tinagala okhutira kuti ndithu mlandu ulipo ndipo tikalumikiza zochitika tikuona kuti anthuwa bwalo likuyenera kuzapeza kuti ndolakwa. Asaiti anatinso pambuyo pake ali m'manja mwa polisi anazindikira kuti zithunzi zomwe zinali mu foniyo zinali za malemu a Agnes Katengeza. Kuyamba tabanga cross examine mboni zitatu. I think mboni zitatu zimezo zomwe zimanena kwambiri amaziwa client wanga accused. In fact mimi mnaona anzanga counsel Kumbo Soko sana fuse mafuso amenewa komano umboni omwe talandia pano pasukwanisa directly kuti nkhani yokupha. I think kwambiri kuzungulira nkhani yakuba mwina mafoni mboni zonse zitatu zimakamba nkhani yakatundu ngakhale ose amasi. Oweruza mlandu wa Bruno Kalemba auyimitsa kaye mpaka pa 22 July 2026 pomwe boma lipitirize kubweretsa mboni zake pa mlandu ndipo omwe akuimbidwa mlandu apitirizabe kwasunga mchitokosi. Mkulu wa zamaphunziro kukalonga Amese Mayuni wati nkofunika kuti anthu adzilimbikitsa ntchito zamaphunziro m'madera awo. Mayuni amayankhula izi pa sukulu ya sekondari yoyendera ya Kapolo kukalonga pamene wa business wina Ambukile Mwangosi amapereka zipangizo zophunzirira komanso ntchito yomanga chipinda cha ophunzira pa sukuluyi yomwe wayamba. Alex Mangosi walemba ripoti ili lomwe akuwerenga Rudovico Nyirenda. Polankhula mwambo mkulu wa zamaphunziro kukalonga Amese Mayuni anati anthu andi udindo othandizana ndi boma potukula sukulu zakudera kwawo. Mayuni anayamikira mkulu wa Ambukile Enterprise Ambukile Mwangosi chifukwa chothandiza sukulu ya Kapolo ndipo wapempha anthu ena kuti atengerepo chitsanzochi pothandiza sukulu zomwe anaphunzira kale.
Ineyo ndikuthokoza kwambiri chifukwa cha Ambokile Mwangosi amene ali mwini wake wa Ambokile Enterprise waonesa chitsanzo chabwino kuti abwererenso akapereke ora akathokoze kumene wachoka. Anthu amene anaphunzira m'masukulu awo tiye tikumbukire kumene tachoka. Wina akhoza kukhala ndi luso lomanga sukulu kumanga zina zake akhoza kuzipereka kukamanga nawo kupata chachina iliyonse. Ndi chilimbikitso kwa aliyense amene akutsa kuti yenda alumni wa sukulu ina yake kwina kwake ayenera kupitanso kukomite kuja kukapereka kukathokoza kuti inamusula sukulu. Mawu ake mkulu wa kampani ya Ambokile Enterprise Ambokile Mwangosi anati akuthandiza secondary school yoyendera yakapolo chifukwa ndipomwe ankaphunzira kale. Ndalonjeza ndiponso ndikuchita kuti holo timanga ndiponso hostel timanga. Ndili progress yochita ndikuchita ndili pa ground ndaona kuti ndichofunikira kwambiri pa chifukwa choti 1 tikamanga hostel tithandizira anyamata amene akuchokera kutali kuti aziphunzira bwino ndiponso aziwerenganso bwino kuti sukulu yawo aphunzire bwino mosavutiki. Ambokile Mwangosi walonjezanso kumanga chipinda chogonamo anyamata ophunzira pa sukuluyi ndipo ntchito youmba njerwa za chipindachi ili mkati pakadali pano. Ophunzira asanu ndi mmodzi akusukulu ya Kachenjede ya MAST akuyembekezeka kupeza mwayi wa maphunziro aulere kamba kuti sukuluyi idziwalipirira ndi phindu lomwe iwo apeza pa ndalama yokwana 106 million kwacha yomwe banki ya FDH idawapatsa mu chaka cha 2023. Themba Mwale ali ndi ripoti. Sukulu ya Kachenjede ya MAST inakhazikitsa thumba lapadera lothandizira ophunzira ovutika mu chaka cha 2016 ndi cholinga choti ophunzirawa azitha kupeza mwayi wa maphunziro mosavuta. Mu chaka cha 2023 banki ya FDH inapereka ndalama zokwana 106 million kwacha ku thumbali zomwe pakadali pano zakula kufika pa 290 million kwacha. Gawo la phindu lomwe iwo apeza pa ndalamayi ndi lomwe agwiritsa ntchito pothandiza ophunzirawa pomwe gawo lina aligwiritsa ntchito pochulukitsa ndalamazi. Malata wati zomwe yachita banki ya FDH popereka 100 million kwacha yowonjezera ku thumbali zikuonetsera poyera kuti bankiyi ili ndi mtima othandiza Malawi wina aliyense kuphatikizapo ophunzira. Abanki watatakambakamba nawo pa 2023 mwezi wa Januari anatipatsa ndalama zokwana 106 million. Ndalama zija tinazisunga tazikulitsa ndipo mmene ndikulankhula muno ndoti tsopano pafupifupi 300 million zimene zakwana kuphatikiza ndi zoyamba ndikuti lero atipatsa 100 zofikana pa 400 million. Usenzo kuti banki ili ndi ndalama zimene zizithandizana ku master muzaka zopita kutsogolo. Pofika November ndikuti anzangawo amene ndikwasira udindo Dr. Mipando adzakhala kupereka ma scholarship 6 kwa ana amene banki wathandize kuyamba chaka choyamba mpaka chomaliza. Koma beso ndalama zimene atipatsa zijatikhabe tikuzisungabe kumadzikulitsa. Mkulu uona za malonda ndi kufalitsa uthenga ku FDH Ronald Chimchele wati ndi khumbo lawo kuthandiza magawo onse amoyo kuphatikizapo gawo la maphunziro. Tinayamba mu chaka cha 2023 pamene tinapereka 106 million ku fund imene ndi monga amene anenera a professor kuti fund imene yakhala kukula ndiye kukula kumene chikuonetsa kuti anzathu aku MAST ayikapo mtima ayikapo ndithu katswiri una kuti fund imene ikule ndifake tinabweranso lero na kuti tionjezere ku fund imene. Cholinga chathu ndichonena kuti ikakula fund imene tikudziwa kuti ana sukulu amene amakhala kuvutika ku nkhani ya school fees azikhala kupindula. Chikhazikitsireni thumbali sukulu ya MAST yakwanitsa kusonkhetsa pafupifupi 12 billion kwacha. Themba Mwale, MPC Blantyre. Chipatala cha Queen Elizabeth Central chambanso kulipiritsa ntchito zina za pa chipatalachi kuphatikizapo za ku Ward 1A ku Blantyre. Ntchito yomwe inayima kamba kamliri wa COVID-19 yayambiranso adakonzanso Ward 1A ndi ndalama zokwana 100 million kwacha. Chipinda chomwe achikonzanso muli zipangizo zamakono zothandizira kusamalira amayi oyembekezera ndi obereka. Mkulu pa chipatalachi ndi Professor Patrick Kamalo. Anthu amafunsa
kuti kodi tingazabereke ku Queens kuti dzalipire. Mbuyomu tinali ndi mwayi umenewo kunoko ku 1A kunali kuti anthu amatha kulipira kuti no alandire chithandizo nthawi imene afuna kubereka, komanso pamene ali ndi mavuto ena ndena okhuzana ndi azimayi. Koma nthawi ya COVID mu 2020 tinasowa malo tuno azimayi oyembekezera tidziasiya kuti chifukwa tikana wasakaniza ndi odwala ena, ndiye tinagwirizana kuti ayi tiyeni tichose mapatient olipira uku kuti tuno anzathu amene ndi vuto la COVID abwere. COVID itatha zinatengerapo nthawi kuti pange chiganizo chotuno titsegulenso mbali inoyo kuti anthu azilipira. Kena kuganizo litachitika tinaonanso kuti tisangosegula tibwese chinthu china chatsopano chanyuwani kusandi mene zinalili nthawi imeneyoyo. Ndifake zakhanga tatengako kanthawi pang'ono kuno tikonzekere bwinobwino, ndiye muona kuti no anthu amene anabereka kunoko nthawi imeneyo COVID isanayambe azakuzani kuti ayi kubereka amakaberekera kuntundako, koma panopa tinagwirizana kuti ayi tiyeni tiyike mabedi momwe muno kuti azimayi athu. Mu nkhani za masewero, timu ya dziko lino ya masewero a darts ikuyembekezeka kupikisana nawo mu mpikisano wa m'mayiko akumwera kwa Africa wa T3 mu dziko la Kenya. Mkulu woyendetsa masewerowa ku bungweli Charles Katola wati mpikisano ngati umenewu ndofunika kwambiri kwa osewera a timu ya Malawi chifukwa wathandiza kutukula luso lawo. Akatola akufotokoza. Mpikisano umenewu ndofunika kwambiri chifukwa nthawi yonseyi timasewera within Africa yomwe ninene kuti ku Africa kuno kwenikweni ku Southern kunoko, koma uwu ndi wa world. Wina aliyense country yonse imene kuti ipezeke umene koko ndiye kumakhala ma qualifiers. Ndiye ifeyo napenso ndikusewera kwathu. In fact made nasewerera last time made napita ku Kenya, aliyense ndithu anayo ndi chidi kuti kuliso dziko ngati ili Malawi simasewera chancho madatsi ndeno anaona kunena kuti pakati nafika kumayani chiku semi-finals tinaita qualify ma qualifiers yonaka number 2. Ndiye kusenza kunena kuti ndithu kumalawi kunoko kuli ma players abwino kwambiri ndipo yonse anadabwa. Ndi nkhani imeneyi tafika pamapeto pa nkhani zathu mauno, koma sinasiyane nayinso mitu yake. President Mutharika wapempha nduna ikulu yakale ya dziko la United Kingdom Tony Blair kuti athandize dziko la Malawi. Boma lati layika ndalama zokwana 100 billion kwacha zomwe ligulire chimanga kudzera ku National Food Reserve Agency. Ndipo bwalo la milandu lalikulu ku Lilongwe layamba kumva umboni pa mlandu wa kuphedwa kwa Agnes Katengeza. Pezani nkhanizi ndi zina zambiri popita pa mbc.mw kapena MBC Digital pa Facebook, Instagram komanso X. Mnali ndine Austin Kachipeya, mawa wabwino. Mawa bwino kwa nonse, ino ni nthawi ya zanyengo.